Kastamet ngentay kararagan, dabi kita katsat tayo at pimusayen, isuda Antonio Galinato, Natividad Galinato, ken si Vera Bustamante. Kakatsat at tatayo ni Timay kadwa ang Domingo ti panagungar ti Apo. Tumakder kayo. Karigagayan kayo mat kimaigbalin naman ang naasi ka nagsanto. Ikidati na santo na misa iraman na kay kakararagan ni Santo Papa tayo Pimusay ni Pope Francis. Bigbigan tayo nga rin dali basbasol tayo at ang maikali tayo makiranod kalili na Santuan Anis Tario.
O Diyos, saan nga agsarda di panangaasin, katpas gadad di pangmatini, babaan di tinawan na panakarambak di piyesta di panagungar ni Kristo, digdigang kada di parabor mo, iti kasta da kang amin na Kristiyanos, o miso kumati panakaawat mi, no anya apan nakabugo tinang dalos kada kami, no anya nga espiritu tinangted kada kami, iti paro apan nakayana, ken no anya adala, tinaibaon, iti pan nakasuklod mi. Kapukin ako Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipadali ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga kanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw iti aramid kadagiti apostoles. Adu ay milagro ken datdatlag in parangaram dagiti apostoles kadagiti tattao. Nagbibiting dagiti amin ang mamati e deporteko di Solomon. Awang tinakayturet at tumipo ni ibunggoyda asa angda akadwa. No pay kastaunay panangidayaw dagiti tattao kadakwada ngem imano lang na imado ti bilang dagiti lalaki ken babae. Anamati iti apo ana itipon iti bunggoyda. Nagangayan na naipan dagiti masakit kadagiti kalkalsada. Naipaidada kadagiti papa ken ikamen tapno no lumabas ni Pedro. Uray ti aniniwan na lakuma ti manglabas iti daduma kadakwada. Manipod kadagiti il-ili akabangimbang ti Jerusalem. Inyeg dagiti tattao dagiti masakit ken dagiti addaan iti dakes nga espiritu ket inibagdaan. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Agyaman kayo iti Apo ta isu na imbag. Agnanayon ti agbalbalyo nga ayat na. Agyaman tayo iti Apo. Kuna dagiti Israelita, ang nanayon adi agbalbaling ayat na, kuna dagiti papadi ti Diyos. Ang nanayon ti agbalbaling ayat na, kuna dagiti amin nga buteng iti Diyos. Ang nanayon ti agbalbaling ayat na. Agyaman tayo ti Apo tayo sunay bag, at nanayon ti agbalbaling ayat na. Tibatu akasla serserpina, awan serserpina, ngayon beleng dagiti pagpatakder, nagbalin na kang ang abatu. Dahil ito ay tinakakaskas daw nga aldaw, engked din ti Apo, agratsak ken agrangbak kayo. Agyaman tayo ti Apo tayo sunay bag, at nanayon ti agbalbaling ayat na. O Apo, insalakan na kami, dawaten miken ka, parang ayan na kami. Nagasa ti umay tinagan ti Apo, bendisyon na kayo, malipod iti balay na. Ti Apo iso ti Diyos, ken inika na kayo iti silaw. Agyaman tayo ti Apo tayo sunay bag, ti agnanayon ti agbalbaling ayat na. Ti maibasa na adaw iti libro ti Palatiin. Siyang ni Juan ang absat ken kaduwayo iti panagsagaba. Iti panagari ken iti panagibtor gapo iti panakay pagmaymaysak ken Jesus. Naipanak iti puro amanagan patmos agsipod dain pakaamok ti sao ti Dios ken ti pudno ngayon pagtiing ni Jesus. Iti aldaw ti Apo, addaak iti panakabalin, ti Espiritu, ket nangid ko itirikodak ti maysa anapigsa atin. Akas uni ti trumpeta. Isurat mo tinakitang kinunanay. Tinmalyawak akumita no sino ti makisasao kanya. Ket nakita ti pito apagsilawan abalito. Nakatakder iti
nagtitingaan da ti maysa nga umas asping iti tao, asit kakawes iti pagananay, adumanong iti sakan. Adda nabalitukan, abanta iti barupong na. Idi nakita, natwa nga akas natay, iti sakaan mo. Impatay nga kanyak ti makanlawan nga ima na ket kinunana. Di ka agputeng. Siya ti umuna ken ti maubi. Siya ti sibibiyag. Natayak iti ngem kitaen. Sibibiyagak iti agnanayon nga awan inggan. At kanyak dagiti tolbek ni patay ken ti Hades. Isurat mo garod dagiti nakita ti agdama ken ti pasama ti mapasamak to ti saot ti Apo. Agyaman tayo. Iban na kay waragawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Juan. Gloria ti may Pai ken Maua. Iti rumabiin iti daytamet lang nga umunang aldaw ti lawas nagaornong dagiti adalan. Imbalunet dati balay gapu taw botenda kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana ipakita kadakwada ti ima ken bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan iti pan nakakita dati Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kasti panangibaon kanyak ti ama kasta ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana awaten niyo ti Espiritu Santo. No pakawanan niyo ti basol dagiti tattao mapakawanda. No saan nyo ang pakawanan ida, saan damit ang mapakawan. Itinagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti may sa kadakwada, ni Tomas ang mauawagan iti singin. Impadamag nga rod, dagiti daddo mga adalan, kinbuana ang nakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada. No diyak makita, ken maarikap tinagdalanan tilansa kadagiti imana. When no masagit ti bakrang na, diyak to mamati. Kalpasan ti may sa alawas na gornong manen dagiti adalan iti unet ti balahin ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan ngem imay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinuna kadakwada. Sana kinuna ken Tomas. Ikabel mo taramay mo ditoy ket kitaan dagiti ima. Igawat mo met ta imam ket arigapon toy bakrang ko. Pokawon kadwa-dwam ket mamati ka. Apo ken Dios ko kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken buana. Mamati ka kadi tanakita na. Nagasat dagiti mamati no pay di da nakita. Ado pay ang nakakaskas daaw pagilasinan ti inaramid ni Jesus iti imatan dagiti adalan na. Ngem saan ang naisurat iti daytoy a libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro na isurat da tapno patsenyo ana Jesus isu ti Kristo nga anak ti Dios.
Ket babaen day ko'y apang mati, maaddaan kayo uma, itibiyag gapo ken kuana. Kakagsa ti Ebanghelyo ti Apo. Gaya may paikin ka. Good morning. Salamat nga nagungar taro kayo. Idi elementary kami, di San Jose, ado nga barangay namin, nagbasa diyan. San Jose, Kamanggaan, Padawin, ay baanay, kustos nung umabot pa di Padawin, ng 5 in 6 lahat. Kaya nga seksyon, kay grade 1 kami, nga seksyon, ako pala ti kinder, ako naabutan na kita kinder, kami pa yung naabutan ti kinder. Kaya di pag table me, kaya may dakkel na labisaan na nababa, nung adala kita'y palangka nga na ipaabay, na nakakita kayo kasi dyan ang pagbasaan yung binan. Kasi dyan. Diyan ang mumat, tahang mga sakti aking sango, nung adali aking sango, yung muna nga rota, abayang. Diyan ang muta, at yung mutot, nung muna takaslangot, tila tayo nalintang itlog. Kaya kung naday times tarami, Mrs. Pitalvero, kadabigan, diyan mo, nung mapakataktakan kitararuan, na hang mga diyan sango kanyang kaimbagan na, kuna na, pero po, ang utang man, sintang yung mutot, Diyos ko, madata ng trabaho, kung man, ako mo mabalik ko, kaimbagan na, talaga inamot ko dyan, yung ubot na yan. Nagka-eskulaan mi. Kaya di ko ako na sinaw ko na amok na diyan din sa ako kanya. Yung moto, nung punang awang mo umam, napukaw matang, punang kanya mo datang assignment ko, punang nula ko muna, dakulong ti otot, di at least kung magkahanggaan ako mga nagangamot niya. Makita ko mga galingasaw to, wow! Violet. Wow na pintas, pink. Yang tamang kulog ito, dagiti kismosa. Nawara siguro. Kumanuhanan nga, kumanat na kulog na, dihanap ko mga nagangangot. Pero ada kita ibanat, kita ipangmilyo tayo, kung ni Tomas, Jack pati Jack, kita, ugod mo, amoy mo. Nangisip, imposible mo na lupang ka. Diyan pati diyan kita, ada, akseptahan tayo ang adala kita ibanag, ngahan na makita, nung adada, sao, magiging tisaan, makita yung tisaan, di tismusa, makita, magbingi-bingi-dingiwa na, nung di bagbaga na makita, ba, nung unang kumakita, makita yung diyan ito, ang haan, haan na makita, nang amuta yung adda sao, angin, makita mo di tayag di angin. Ngam di angin na mismo, haan mo nga, nakita. Di senses tayo, no? Di nga lagi tayo senses tayo. Sight, niya, panagkita, hearing, niya, touch, niya ba? Taste, good, basta. Common sense, na ginagawaras niya po Diyos, ka-accept kay amin. Di senses tayo hanglaan na sight, at dadagit ay banbanat na adda, no maan na makita. Anya pa'y, spirits, no nagsina kay spirito, nila kay indo, kay bagina, kay kararuan na ayat na nga, kay adda, spirito di tao, kati nga rin tao, kung nagtipon na bagiken, di kararuan ka na nga al-aliyan. Sa bagay ng tirupang dito yung dagali si Bibiyang kakasla al-alya, yung doon na tayo ka al-alya ka. Kada espiritu, ano at espiritu na naparusuhan lang na tayo. Kuna na, insang ni Apo Jesus, kuna na awatin niyo ti Espiritu Santo, makita ti Espiritu Santo. Anya dagiti sagot na, dagiti sagot na kinasirig, pan nakaawat, kinapakumbaba. Feelings, ada feelings tayo. Amo tayo, garin na tayo, haan tayo nga makita. Makita lang ang expression, pero pa tayo. Apay makita tayo, ayamot na, love. Makita tayo, ayamot ni ayat ni tamo na nakaigod ni Red Horse na tabasted. Apay, mabasted na tani ayat, nakaigod ni ayat ni Red Horse. Yan ka lang ang araw mo, nagbakak lang. Wala na nga rin. Numarik na tayo ti ayataan. Huwag samang tao. Gusto ko pa kawalan. Anya pa'y, anger, rurog, asi. Ayan
reaksyon tayo dagito itong agda asi. Design ko na ni Apo Jesus. Ngiti ko na kini Tomas, apay niya nakasama namin kini Tomas. Ngiti ko na kini Tomas. Gapot ako na ni Tomas, hindi mo na nagparang ni Apo Jesus, nakabalunod ti ruangan. Kuna hindi padamag da, jak pati jak kita, kung ano jak maaprusan, dari nagnaan tila sa, dari dinuyok da, jak patjet, kuna na. Nagparang man sumaron na Domingo. Sumaron na alawas. Tomas, ipang kay imam, ari kapong, naon, tibakarang ko, kuna na. Kanya tisurbat ni Tomas. Ayun niya ko na nakin Tomas, Apo kin Diyos ko, kuna ni Tomas, anya ko na ni Apo Jesus, mamati ka kadihita na kita na. Ni Tomas na iyay. At damot para kanya tayong imbaga ni Apo Jesus, niya imbaga na nag-aasap, dagiti mamati, no pa'y di na, nakaraman tayo iyay. At da pamati tayo, nagasgasap tayo pa inom ni Tomas, tamamati tayo, na oray na di tayo nakita. Dahil dyan kinagasap na. Amo yun, una nga maibasa ni Pedro, dagiti tao, at masaksakit namin nangagas na Pedro kinuan, gilog pi pinapagnada, idi mapanmanon ni Pedro anya tinaramid da, inlinyada dagiti masakit, ija, nakapapag ka na, wheelchair da katagyayan. Tamo yun, description na natin, una nga maibasa, no, nanggagyoan, at susuyaan kay samot at tayo. Amo yun, ko na, uray malabsan lang, ang niniwan. Amo yun, ang niniwan. Ito, kainitan, no, kung awan ang niniwan mo niya, kunada, natayo. Nalalaan niyo mga pamate. Kung na, uray no malabsan lang, ang niniwan ni Pedro, lumainda, kumapit sa pamate na niya. Namin, nakakita dati pinaimbag ni Pedro. Iso nga ko na, oray no malabsan lang, ang niniwan ni Pedro dagiti masakit ng impatugaw, impaigdagad yayan, ang kabila dyan tidalanan, lumainda, nasad na yun ang pamati. Handa nakita dagito, ni Apo Jesus, na nabungar, ngam na unay dyan di pamati da. Disimod kanya kayo, dahil ibagbaga na. Nagasap dagito yung mamati, nung pa'y di da nakita, na. Katagtaan, rinambakan tayo ti panago. Hindi kasama ima idirabiti sa badunga. Rinambakan tayo panagungar. Tal-talong sa amo. Hangover sa amo. Dali ka doon nagkakambol dan sa amo. Titil-tilapia kada. O di sa badong gloria. Kapuna, no ima, ano nga percent tinipa pamatin na nagungar ni Apo Jesus. Na kayo, hanggang nagsulod-sulod sa balin. Mano nga percent, kasano ka nakakal di pamatin na nagungar ni Apo Jesus. Na imay kayo igisimbaan, rinambakan tayo, pinabaro tayo isilaw, pinabaro tayo tidano, nagmisa tayo, nagaliluya tayo, nagawid kang hanga na yun, di pamatin kin Apo Jesus na nagungar. Kasla ka lang imay nagbuya, di pabuya, di plaza, nagmukontes, folk dance, di man? Kay break your heart, then touch my heart. Ang nagsumula, wala ka sa bali na masala yung mga taga-kalangkwasa na naka-i-break heart. Makauman. Kalakailan naman nagkukontes, sino nangabak, sino ti may mayat ti ornos na ti performance na, sino ti mayat ti panatigiddan na, idang pakontes na iti sumba. Pinagawid kayo, nangabak kami, nalpas. Sa bali, ano yung may kakuman na kirambag di pa nagungar, di pa nangrinan, di pa nagungar, inyawid mo ni Apo Jesus na nagungar, di jirinam, agragragsak hangagaputa, nangabak ka premyo, di nangabak ka rinaon ni Apo Jesus na nangabak, aging ganatak ka nang namaon, oktaba pa lang ako, aging gana di kalaman, agragragsak tayo, nangabak ni Apo Jesus na, di ko maatiri, natin nga nang may ka lang nagbuya, hanggang mo nakipartisipar, hamo mo rin na nagawid ka, iso nga iso diri na, may ka lang nagbuyat ti performance nung haam mo nga narit na ni Kristo nga nabuhat. Iso ti sa lutsot ko, mano percent matiri lang nga ni Kristo ka nabuhat. Oray titay nakita. Ado ang nagiti banbangar nga, aramidon ti Diyos kanya tayo, nga orehan tayo nakita isunan no, magtrabaho ti Diyos kanya tayo. Dahil meron kang dapay labang isakit kanyang kapamilya. Ang kauna aging inom, ay, tanong na mabalo, isukat na! Ang kabun na isukat na ka akin,
Patit ka nga ron. Nagdapay lamang isakitin ka. Nagdapay la asi. Intak tayo. Ay, Domingo ti asi. Inga ti asi. Manang nga asi. No, di puson ka. Dapay la manang nga asi. Nagdapay la tao nga mga asi kanyang no. Ag problema ka. At kargaran ni Apo Jesus kanya tayo. Budak lumagami kantay deng-deng-deng. Nakabis-bisi tinubong tayo, nagalupakalimutan tayo, bilbilangan tayo, dagitay awang kada tayo, di tayo marik na, dagitay grasya nga, anda kada tayo. Isong ibaga tayo nga awang umati Diyos, no, talna tayo laan nga mang dengag kuma, no, agulimag tayo laan nga mang dengag kuma, mangrit na. Kasla ayat, makita mo ayat di ayat, nung maririn pa rin na tayo di ayataan, kasya mo ti Diyos. Nung maririn na tayo kumatiasi ti Diyos kanya tayo, kinamanagayat na kanya kayo. Nagpigsa. Agkaasyan na kayo. Ori man nagbasol kayo. Ori no, agkaraitudlak kayo di basol. Isugarot ti imayan ni Apo Jesus kada tayo. Agdalag na panagungar. Masakol na discuss tayo man na panagungar. Ni Apo Jesus simbarat. Iti ay kwarto nga ayang da, nagiti adalan. Nakabalunag, nakalak amin. Simbarat latan. Dahil ko na da a glorified body. Ti glorified body ko na naday na naglorya ang abagi. Naglorya abagi. Lungsot latan, not bound of space and time ko na naday dyan. Haan nga matipod na gito'y building ko ma. No kaya naday, agparang dito, agparang dibikan, agparang latan. Haan nga travelan. Time, haan, awang ti time nan. Kinain niya tinagloryaan na bagi. Nabungar. Hindi nakita yun dahil ikukuk na kunang kayo at Ilocano ka na tayo. Kaputa na gano'n awi nag-isarat Ilocan. Kaputa na iba, tahang ko na nag-aaba. Nalipit kaya yan Ilocan. Diyan ka mo nagsangit ako. Baka namanggit kita ka na, kakatawaan na. Nadala ko magkatakatawa. Hindi ko tanugod ka na. Nagsakit lang. Sabi lang, katawa ko na kumang. Natay. Kunang tayo. Nang nagsukat. Iti English di dyan, nag-regenerate. Pugdan ko man niya sa bahang na naganos pa, ito nakatid sa bali tinatay na nagungar. Sa bali ni Apo Jesus tanatay nga mismo na nago, haan na nag-regenerate ay so na. Haan na nagtubo, natay na nagungar. Ano iti bagbaga na kanya kayo dito, dito pa nagungar na, dito nagluryaan na bagi, haanan nga ag problema, haanan nga ag sakit, awanan di makita na discrepancies na. No nagungar tayo tumot ako, iso ti inkarina ken maaramid to kada tayo no makapudno tayo ako, handa ito napanpansin no sino tilokpak ti akuna, kada nangisgisit, kada kalbo, mo paitan, nagungar to mo na kita buo. Nung nagungar niya Apo Jesus, ang payaintid na rutinang namakan niya tayo, matunggal problema, uray dito lubong, kunang tayo, hantay malasatan, at danto pa nagungar. Basta at talog tayo ng buwana. Gaputahan tayo, nung makita niya Apo Jesus na nagungar, nung nagasat tayo, nung mamati tayo, na aggargaraw ti Diyos kanya tayo. Na humupay lang, ag senior ka, matay kanto, di mo pa lang narin namot ti ayat ti Diyos kinka, di mo pa lang narin namot ti asi ti Diyos kinka. Ano nga lang, ano talaga, ano makaupay at makinisa, makaupay ti agaramid ti naimbag, na hamumari-ari na ti ayat ti Diyos. Mas pangaligang kumadakam nga papadi, na hamumari-ari na ti kinaman nga asi ti Diyos kin, ti ayat ti Diyos kinka, ano lagi, ubram ka nga pa, gatong, o ano lang, tamo ka na gani, dong-dong sana. Anya di ubram nga pati, oray malada ka, tawang bibigyan ko na. Haanggar na napatigan, tungtong palang na diaramid mong kaapaya, hampungar maliti na diayan ti Diyos, kaya naman ang naasi ni Diyos. Ang bibigyan ka, nag-accept ti paday, kung kulang lang ang tuyan na, kung nakita ang giri na nagigitang taong kaapaya, haanggar na rin na ni Apo Jesus na nagungan. Awang karot niindig kaya hindi pa nagungan. Kaslamag kanya yun. Awanan tarigabay nga balbalyo, awanan tarigabay nga agsinto, tapaya, isumag lang na iso, maday tayo tumag la amin, o muna ka kuman. Awanan di tarigabay na magpasanto. Nagserbi akin niya po Diyos ko na po may kisimbaan na, di may karkarigagan nga pasanto, di aramid, panunugkit na ko mo, kurang, di pa nakarit na kini Apo Jesus na nagungan.
kurang di pa ng pasanto, dahil kita tarigagayan na. Isang ti bagbagi tayo no kurang di pangmatikin ako iso. Sulit yan, agpipin na nga to, agtitin na si, agdidin na da, feeling kasi agdalamang. Sino ayat ti lamang ti imakan ti Diyos, dahil tayo napudno ti aramid na, dahil tayo napudno nga na santo, nga pakaiday-dayawan ti tao, ti pakaiday-dayawan, di aramid tayo, di bagi tayo kumagpakaiday-dayawan ni Kristo nga nagbunga. Dahil di pudpudno nga makakit na nga mangyawid kin Kristo nga nagbunga. Iso nga po na nagasat, na mamati ka kadita, nakita na ko na nagasat, nagiti mamati, no pa'y gida, kita. Aniniwal lang ni Pedro, lumaindan, di pamati da. Kasi di kumambot di pamati at karigagayan tayo. Di unag ti balay, ada pa nagbalbaliw. Tulad ti simbahan, ada pa nagbalbaliw. Iti pa nagkakaaruba, pa nagkakabagyan, ada pa nagbalbaliw. Kapaya, tao na tayo ni Kristo ang nagungan, na tayo na tao ni Kristo ang natay. So nga nagasgasat tayo, nagdaan tayo di pamati, uray di tayo nakita. Walwal tayo di mamati mamati kini Diyos Ama ang nagpagaliakin, anamaras wala kilangin kandaga. Mamati ako ng Kristo Kristo, bugtong anak na kinako kayo. At inimahagyaran ni Espiritu Santo, inyala ni Santa Maria Virgen, nagtuto, ipanagturay ni Pusyo Pilato, nagansay ni Cruz na tayo kay iminulog itayan kay dinatay, nagumar may tatlongadaw, imulit sa langit, kay situgaw, imakanawan ni Diyos Ama man nakabayin amin. Agapon ko sa kaya ay mauupong karagigisipiyan ken karagiginatay. Mamatiak meti Espiritu Santo, pachek meti Santa Iglesia Katolika, di panagrinado karagigis Santo, di panagpakawan karagigibas baso, at umay panagumar di bagi ken diyan na hintay umarawi di ama tayo, nailagitan, ado tinangkakaskas da may naramid dagi di adalan ni Apo Jesus, babaen di panangasaba, ken panangagas da. Naaramid na dito ay saan agapoy ti bukod da sirin ken kabailan, ngam gapo ti isang sangayan asagot na. Italit tayo ron ken buwan na di panggap tayo, nga iso ti gugwayan ti amin tayo, ken kuna tayo, Apo dinggen na tangkali. Apo dinggen na tangkali. Idawdawatan mi dagiti apostol ken adalan jagdama panawen. Tapno kanayon nga iturongda ti matanda ti awis ti Espiritu Santo ti misyon da amang balbaliw kadagiti tattao Kristiyano ken saan. Tapno agbalin ti simbaan as bibiyag as simbolo ni Kristo. Kumararag tayo. Apo dinggen. Impaltiing kada kami ni Apostol San Juan, no kasano ti panagibtor na kadagiti rigat ti lubong, ti panangiwaragawag na ti pagarian, ikam ti anus dagiti mangidadaulo ti pagilian mi, tapno kanayon as ipupudnuda amang tungpal kadagiti ganwatda iti baet, ti panagsagaba ken kinadakes ti lubong, kumararag tayo. Apo dinggen na Mamati kami kas kadagiti imuna analugoy, iti na Kristyanuan na pamati, gapu kadagiti milagro ken bilid ti saon. Patgam asilulukat dagiti mamati, iti tadem dagiti saom, tapno makapudnuda nga adipen mo, kumararag tayo. Apo dinggen na Ikararagan mi met dagiti makasapul ti tulong akakabsat mi. Tapno babaen tinaparabor ang puso dagiti agdaan, may ranod da kumamet ti kinabaknang tinakaparsuaan ket ikalikagom da ti trabaho iti panagbiag da iti kasta maragpat dan tuter arapa apenda agimong dagiti adalan. Kumararag tayo. Apo dinggen na Paggam ti kinalagsag, tinailangitan na pagarian, dagiti pimbusayan at kabsat mi, kas inkari ti Apo Jesus, kadagiti namati ken kuana, kumararag tayo. Apo dinggen na
Agulimat tayo magdawatin dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakagsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kanakwada. O Diyos, kasi di pa nagtrabahong kadagiti nakakaskas dao abanag babaan dagiti apostoles tapno may erakurak ti mensahe ti pagarayam patgam dagiti dawat mi kan dagiti kasapulan ti iglesia dawatin mi dagito ay babaan maglaan ken Kristo nga anak mo ken ako mi. Amen. Awaton kat apo dagitoy daton mi tapno da kami anapabaro babaan ti pamati ken ti bunyag magunod mi ti agnanayon abiyag po ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako man kayo. Hasta umanin ti Tag-ayo dagita puspuso yun. adala sa tatay ti apo. Akiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kariget rumbe. Pudno na yung may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunandag ni apo dagiti pakaidaydayawan. Ngayon nang runa unay iti daytoy nga aldaw apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo di pudno a kordero ang mangitkat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day ipapatay na pinarmet na ti ipapatay ni. Kat babaan day di panagungar na insubli na ti biyak kada kami. Anansata agrato ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti himno ti pan nakaidaydayaw mo. Kat punada adi at sarday. Santo, Santo,
Dawaten mi nga rote paay mo da Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan gadi paay mo ida kada kami abagikan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman kenta pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy kada ito iti bagi isa mayawat to amay paay kada kayo. Kasta matakalpasan tayo, di pa nang rabiida na ngalay ikalis, nagyaman manimpenta. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana, alarin nyo kataminong kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro, ken nagnanayon at tulag. Iso amay iboyak to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Misteryo kay pamamakin. Ikut mo kay ka panagungat, nakamisalahan siya nalubot sangan. Iti nganod pa na ilang ito iti kapatay kan panagungan ni Kristo, idaton bitan kaapot iti tinapay tibiyag, ken di kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayong paay mo ama ikari kami, nga darito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi ako, tada kami ang makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkay-kaysayan na kami kumaki, Espiritu Santo. Laglagi pang kada ako ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayong kayat na anadyosan. Laglagi pang ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi, daliti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pempay ako dari ti kakabsat may pimusayan asi inanama ti panagungar tanto iti sidong takaasim. Awaken kag ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan kagen kay kerupan-rupa. Dawaten mi ako tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon agdiag. Ket magiranod kam to ken ingasata na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat na Jose na esposo na, dali ninagasat na apostoles, kaya dali di amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserdikan kadito'y taga. Magikagwa kam to kad merkadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ta, gapo ken Jesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyo kay Espiritu Santo, irokunoy megan ka manakabalin na ama, ti amin adayaw ken gloria ikagnanayon nga awan kay ingana. Kitay umararaw iti ama ket walgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi kadta sa langit, madaydayaw kumatinagan. Doon tayo kumati pagarian, matungkal kumatinakin mo, ito'y gata sa dilan. Itday palakang kaldaw ito'y tikaling mi patinayon kaldaw. Pakawanan nila ibasol ni atas met pamakawani. Kadagiti na habasol kadakan. Dinamang met baybayan numanlubot iso salakan na pagkita. Dawatin mi kan kaako tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si aayat ti kapia kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaay na itibasol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay ni iginagasa tanang namarin ni, kanitiya ay na Jesu Kristo ang nangisalakan kada kami. Kabukuan ituray, panakabalin kendayaw, kagnanayon na ito aksan. O ako mi ang Jesu Kristo kinunam kada di apostoles mo, kapya ki bakit kada kayo, kapya nagdapukan niya kay kadko kada kayo. Saan kada di basbasol mi dimihumingan, narigat ti pamati iti iglesia, katkas mayang nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbiag ken agari, ikag nanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan tanayon kumakat da kada kayo. Kasta Ipaay kayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa maikat ka rin ibasbasol ti Lugo, nagasap tayo, anaayaban, itidaytoy, apadayana. Apo, Siya may may kagaling may kapatan niya. may salas sa buong kalindot. Ipaay mo kaliuman na kabalin na Diyos, tadi pa nakiranod, may itidagi sa sakramento, ti papatay ken panagungar ni Kristo, patauden na ti agnanayon, agungan na tagatami. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiat ken makipagari ken ka, itikimbuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, na awan ti inggana. Amen. Parintungan tayo. Sang kailian, apan ang kaidaton na Diyosang naasi. Manamaasi mo na ni Jesus, sika ti rupa ti asi ti Ama, iti kaasing inyabang na kami. Intalek mo kadamami ti misyon ngagbalin ang manangaasi, akas iti Ama. Iti awan pagkurangan na talet, iti mangliwing-liwing at tao ti ayat mo. Idaton mi ti Amami kenta, ket italek mi
bagimi ti salino, tinaasi panangirawan ngaywan mo. Ikay sami ti pagbagimi ti awan pagkurangan na adaton mo iti Ama. Iti timpuyod ti Espiritu Santo. Tapno awan pagkurangan na ti panagbabawi iti sidong ti asi ti Ama. Kaasya na kami gaputi panang panagugubatan iti nasyon, kanda kiti pangungkuten, apagriribukan mi, iti padami at tao. Kaasya na kami, gapu kami iti basol, amang salumasing iti pinagudno, kanda kiti nakamames abas basol, amais buso di kinalinteg, iti isang katauan at panagkakabsa. Kaasya na kami, gapu kami iti basawang iti nadusan na asin, kenda diti makarimon apa nakalalais dagiti nakapsot kenda diti napanglaw. Tulungan na kami o Apo tapno may iyan ninang mi iti asin iti padami at tao. Salwadan na kami akas kupang tapno kaligiti tiyempo masubok ni na kami saan kami ang maupay ngimkit dinaktuan talit ken nang namaken ka. Ikumit mi dagiti bagbalimi tinasantuan anaken mo. Aram natin na kami akas kalasugan ti panang liliwang iti padami at tao anapukaw iti nangamada ken sa anin at talet itaasin. Maamuang kumay ti amin na tao titintupulos maibus na asin. At talegda iti asin, ken idaydayag data asin, iti agnanayon nga awan indana. Jesus, ari ti asin, at taleg kami ken ka, upa na kami. Amen. Amen. Tumagdaran tayo. Kampasan timisa gaya ni Jericho ako ijay sentro marami meeting na amin na lideres paglanuan tayo kay aktibidades tayo kay umayabugan para magtipan ng piyesta tayo ti anibersaryo ti panakainitikar at panakatong sa practice simbahan tayo ti Apo at kapumakala tayo kondisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santo na misa, intayo ni ti ayat kel kapiya-piya ko. Agyaman tayo. Pagabigat tayo amin ako. Pastamin ken ka.